ko ia ʻoku ou fakapapālangi atu kia Fifita kae ʻumaʻā siʻi Limited ko e faʻē, ko e kui ʻo ʻetau kau he ʻaho ni. Pea kia Lesi, pea mo e fānau kae ʻumaʻā Sālote mo Halave. Kae tuku ke u hao atu ki he faifekau kae fakanofo ko au ke fai pē ʻetau lotu. Ko e ʻaho ni ko ʻetau fakafāmili pē. Ko e tumutumu ʻetau fakafāmili, ko e toe hokosia e kiʻi mokopuna ko ē, ʻa Sione Peau Seketaia, Tuʻimana, ʻi he taʻu ʻe 1 he taʻu ni ʻe he ʻOtua ʻa ʻene moʻui. Pea ʻosi mai ʻa ko ē. ʻOku ou lau atu pē ʻa e taha Saame ʻi he uike ni ʻe fakalaulauloto ai. ʻA ia ʻoku pehē Saame, ko e Saame 40 veesi 11. Saame 40 veesi 11, ʻoku pehē hono fakalea: Talaʻehai te ke taʻofi ʻe Sihova hoʻo fakaʻatuʻi kita. ʻOfa ke maluʻi ai pē kita ʻa e ʻofa mo e moʻoni ʻa e ʻAfiona. Saame 40 veesi 11. ʻI he fakapapālangi, in the NIV version, it says, "Do not withhold your mercy from me, Lord. May your love and faithfulness always protect me." It's Psalms 40, verse 11. Ka ʻoku ou fie ʻomi pē e folofola ko eni ke fakalotolahi atu ki he taʻu ʻe 1 e moʻui ʻa Sione Peau. Sione, how old are you today? 5. 6. Oh, 6. 6. Good, eh? 6. Yeah. Just for you, Sione, to understand, it's been another year of God's grace and mercy upon your life. Yeah, And I believe that there will be more to come for you in the future. So you need to know that it is only through His grace. You remember that memory verse you always read to us, Ephesians 2:8, 9? It says, "Ko e kelesi pē." Yeah. Ko e kelesi pē. You want to read that for us? Yeah, this one. ʻEfesō vahe 2, veesi 8 mo e 9. He ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻe moutolu ʻiʻona, ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki mei he ʻOtua, naʻe ʻikai tupu mei heʻena ngāue, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha taha fakapolepole. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sione Peau, he ʻaho ni ke fakamanatu pē ai ko e taʻu ʻe 1 e fononga, ko e kelesi pea mo e ʻaloʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu, Sione, what you need to do right now, you need to remember, when you remember that it is through God and by God that you live today, you need to fear the Lord. You need to fear the Lord. How? Because there's one application that I can tell you. You can fear the Lord by listening to your parents. Yeah. Whenever they call your name, what you should say? Ko au eni. What you should say? Ko au eni. Oh, yeah. Pasi, pasi, pasi. In Ephesians chapter 6, verse 1. Yeah. And also from Ephesos, so I'm just trying to remind all of your memory verse. It means only for you. And after you, then it's for everyone. So in Ephesians 6, it says, "ʻA e fānau, mou talangofua ki he ʻEiki." Ephesians. You wanna read it for us? Yeah. Ephesians chapter 6, verses 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Amen. Amen. ʻE fia ko ʻetau pē tāpuaki ʻo e moʻui ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau fakaʻamu hangē ko e talaloto ʻa e fatu Saame. Meʻa pē naʻe fai ko ʻene fakafetaʻi. Pea mo ʻene fakamoʻoni koeʻuhi ko e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ai. Ko ʻetau ʻamanaki lelei ʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni mo e toe ngaahi taʻu, pea mo e ngaahi tufakanga kehe ʻe fakakoloa ʻaki ʻene moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō eni ki he ongo mātuʻa, ʻa Nesi kae pehē kia Hopoi, ʻa siʻi tauhi tama lelei. ʻIkai ngata pē kuo aʻusia e taʻu, ka toe aʻusia ai foki pea mo e ngaahi taʻu ʻe ngaahi ʻulungaanga lelei ʻo loko pē. Eni siʻi Fifita, ʻaumai te, ʻi he lotu pea mo e hūfanga ki he moʻui ʻa e fanga mokopuna. Kole pē ki he kau leka, mou hiva mai mo e himi ko e fakamē. Hiva mai mo e himi fakamē, ʻosi ko e fai ke tau lotu, ē. Himi fakamē. Himi fakamē. Veesi ʻuluaki, ua, mo e tolu. Oh, Sīsū ʻena tukituki mai. Okay, we can do that. Ready, go. Sīsū ʻena tukituki mai, tukituki mai, mai, Sīsū ena. Tukituki mai, fakaava ho loto ki ai. Sētane ena, tolotolo mai, tolotolo mai, tolotolo mai. Sētane ena, tolotolo mai, tāpuni ho loto ki ai. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi mau ʻi he taimi hono kotoa, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e kelesi ʻa hoʻo ʻAfio. Tamai, he Saame ʻo e efiafi ni, ko e ʻofa pē pea mo e meesi, ko e fakatuʻi ʻa e ʻAfiona, pea mo ʻene lelei he ʻaho kotoa pē ʻoku tuʻunga ai ʻemau moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha laka ia ʻe tonu, pe ha fakafōtunga ʻi he anga ʻemau fakakaukau pea mo e meʻa ʻoku tuku ʻemau loto. Mau hoko kotoa pē ko e ngaahi konga holoholo, taʻetaau pea mo likoliko ʻi hoʻo ʻAfio. Ka ko hoʻo kelesi naʻa ke hanga ʻo ʻohake kimautolu mei he ngaahi lepa ʻuʻulu, he ngaahi kelekele, ʻo tuʻu homau vaʻe ki ha makatuʻu, pea ʻai ʻemau laka ke tuʻu. Fakafetaʻi. Fakamoʻoni ʻoku mau fai he efiafi ni koeʻuhi ko e moʻui ʻa e kiʻi foha, mokopuna ʻa e tamaioʻeiki ko eni, Sisione Peau, ʻa Seketaia, ʻa Tuʻimana. Mau fakafetaʻi ʻOtua koeʻuhi ko e tufakanga ʻoku ke ʻoange kiate ia. ʻOku fou mai e manava ʻo e faʻē, kae ʻumaʻā e tamai. Loto fale ko eni, pea ohi hake e moʻui ia ke ne hoko ki he kiʻi tamaioʻeiki ʻoku ne hoko ki ai he ʻaho ni. Fuʻu taʻu lōloa ko eni ʻEiki, naʻe ʻikai ha fononga naʻe faingofua. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fononga ia naʻe hāmama. Mau fakamoʻoni pea mei he taimi naʻe fanauʻi ai ia, ne hokosia mai e taʻu ko eni ko e tauhi mātātā pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakafou mai hoʻo kelesi ʻi he ngaahi hūfia mo e lotu naʻe fai. Hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo naʻe hoko mai ʻa Tīmote koeʻuhi ko ʻene kui ko Loisi mo e faʻē ko ʻIunisi. Ka ko e ʻaho ni ʻoku meʻa heni ʻa e ongo kui, siʻi Peti ka pehē kia Fifita. Mālō ʻEiki ʻomi ha kakai ʻOtua ʻoku nau hangatonu pea nau kumi ki ho fōtunga. Palōmesi pē hoʻo folofola, ʻoku ke hanga pē koe ʻo tāpuakiʻi e toʻu tangata māʻoniʻoni. ʻOku ke tāpuakiʻi pē koe e toʻu tangata ʻoku nau kumi kiate koe, hangē ko e kumi naʻe fai ʻe Tēvita. Monūʻia ʻa Solomone, pea fokotuʻu ai ʻa hono taloni ʻo ʻikai hala taha ʻi tuʻa. ʻEiki, ka ʻoku mau ʻunu mai, ko e ʻaho ni ko e aʻusia Sione e taʻu ʻe taha ko eni, ko koe pē ʻOtua. ʻIkai ke mau hiki ha ngāue ʻa ha tangata. Ko e kelesi pē ʻa e ʻAfiona ʻoku mau moʻui ai. Mau lotu ʻEiki ke tāpuaki makehe mai ki he tamaioʻeiki ko eni. Mau sio pē ʻEiki he tufakanga kehekehe ʻoku ʻoange kiate ia, lau veesi, lau lotu, lau himi. Fakataha pē pea mo hono ʻulungaanga ʻoku natula fiefia. Neongo pē ʻoku mau sio ʻoku hangē ʻoku makaka e taimi lahi. Ka ʻoku mau sio ʻoku ke lava ngāueʻaki e tangata mo hono ngaahi ʻulungaanga ko ia. Mau ko e meʻangāue ki ho puleʻanga. Ko e hā pē ho finangalo, mau lotu ke fakatāpuni, pea fakamonūʻia siʻi hala fononga Sione Peau. Tāpuaki mai ʻOtua siʻono fanga kiʻi tuofāfine, siʻi Peti, kae pehē kia Mele Siloni, mo Talita Kione. Nau hoko ko ha kiʻi fānau nau moʻui feʻofoʻofani. Tāpuaki nautolu ke hoko ko ha ngaahi tufakanga te nau fakamoʻoni maʻa e puleʻanga ʻa e ʻOtua. Fakafou mai ʻEiki ha ivi mo e mālohi ki siʻi hopoi. ʻEiki, ko e tamai ia ʻo e fāmili ko eni. ʻI hono fatongia fakaetamai, poto fakaeʻotua ʻEiki koeʻuhi ko e tauhi ʻoku fai ki hono uaifi. Mai tauhi fai ki hono kiʻi fānau. Ke ohi ange kinautolu ki he ʻalunga ʻo e ʻAfio. Ko e pē siʻi kelesi, mālō ʻOtua ʻi he ivi pea mo e mafai ʻoku ʻoange maʻana. Mālō ʻOtua ka poto fakaeʻotua, ka ivi mo e mālohi. Koeʻuhi ko hono akonekina, mo hono talatalaifale ki hono ngaahi fānau. Mau kau fakataha heni mo siʻi hala Mehika mo Sālote. ʻOtua mau lotu ke tāpuaki mai ʻena moʻui mo ʻena ngaahi hala fononga. Kae pehē ki siʻona kahaʻu ʻOtua. Fakamonūʻia. ʻEiki, fai tāpuaki mai ki homau ngaahi kupu kotoa pē. Telia naʻa mau fakalau te lau pea tō ha taha. Ka ko e sitoka ʻAfio ʻEiki ke tāpuaki kinautolu he ngaahi feituʻu naʻa ʻi ai. Tokoni mai ʻOtua koeʻuhi ko e kiʻi feohiʻanga ni ʻoku mau fai. Fai pē ʻOtua ʻemau kiʻi foʻi meʻatokoni, foʻi meʻatokoni fakaʻakanesi. ʻIo. ʻInasi ai ʻomai ʻema mālohi. Hoko atu ʻAfio he efiafi ni ke fakalāngilangiʻi ai pē hoʻo huafa. Fakafetaʻi. ʻI hono kotoa ʻoku mau foaki atu e lāngilangi mo e kolōlia maʻa e ʻAfiona. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ke akoʻi mai kia kimautolu ke mau lotu, ka mau lea kātoa ʻo pehē: Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni homau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu foki pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Yes, ka ʻoku ʻi ai pē Tamai, ʻEiki mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofoʻia ʻiate kimautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. Nofo maʻu ia Sione Peau, pea mo e ʻaho ko eni, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, mālō. ʻIo. ʻIo. ʻAi, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sione Peau Christian. Ooh, happy birthday to you. Happy long life. Sio mai Peau. Happy long life to you. Happy long life, dear Sione Peau. Tuʻimana. Birthday to you. Hooray! Hooray! Hip, hip, hooray! ʻUma, ʻuma fita. ʻIo. ʻUma, ʻuma ka tapuaki. ʻO ia. Big boy, you're big boy, big boy. ʻUma, ʻuma. Lava birthday tangata. Lotu birthday. ʻIo.